Леди Гаганың дүния премьерасы. Америка ерджесі Леди Гага ер вақыт өз мүхлеслерінің шаматалы шоу векемлері еле тәжіплендіре еді. Ама бұс эфир өкенді чықышыны Нэшвилл шерінде Мейханенің ачылуында чықармаға реджа еткен еді. Шут әдбірде ой үлкере Миллион Ризынс ерні өджіра етті. Әлбетіке ер вақытта кекіпі бұ чықышта эмоционал ве айдын кечкен. Енді се мүхлеслер өсте всерлеріні іштимайы яғларда севімлі ерджінің сәйфелерінде қалдырмаға башладылар. Сергей Безруков Токио шерінде ойнаджақ. Октябрьнің сонында кечерлейджек 29-ші Токио халқара кинофестивалінде Анна Матисының «Сенден сон, я не после тебя» серлевалы фильм тағдим ойнаджақ. Баш ролена Сергей Безруков ижрайте. Оэм Мескюр кинолихасының продюсері де олды. Умумен алғанда ярышта 1200 фильмлер іштирак етті. Баш қараманы қайдеткеніне көре фестивальде іштирак еткенлері бұенді бойу қалебе. Чүнке 98 мемлекетлерден қабыл олынған бенден зияды резалары арасында тек 16-сыны сечіп алдылар. Оларының арасында бұзым киномыз да бар. Абибе Тоқтарова Қырым татар халқ ойынларының ғұруры. Абибе Тоқтарова 18 яшын алғанына бақмадан, истидатлы ойыншыларындан бірі сыдыр. О аман-аман 14 ел девамында өз чықышлары еле бұзлеріні қуандырып келмекте. Чоқ жанларыны ижра етменге білген қыз Қырым татар халқ ойынларына бұйыр диқат айырып, оларыны бұрынже ерге қоя. Ер бір милетнің ойынлары шу халқының мединиеті, урф адетлері аксетерек, халқымызны бірлештірмеге ярдым ете. Шының ичінде оларыны көстермеге керек, деп пайлаша Абибе.